والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد. Бугюн, Аллагь буюрса, насигьатыбыз гьалал ризкъыны гьакъындан болажакъ. Адам гьалал ризкъыны ашамакъ учун гьалал кюйде къазанчы болмагъа тарыкъ шо адамны. Аллагьу Таала адамны яратгъандан сонг, адамгъа малны сюймекни салгъан ичине. Гьар бир адамны хасиятында бар, шо оьзюню яшавлугъуна ишлеп къазанма тарыкъ дейген шолай зат гьар адамны хасиятындадыр. Адамны яшаву юрюмек учун, къардашлар, малы болмаса, акъчасы болмаса, кюй ёкъ. Неге ашама сюйсенг, акъча тарыкъ. Турма ер тарыкъ болса, акъча тарыкъ. Гьар бир затына адамны акъчасы, малы болмаса, кюй ёкъ. Олай болгъандан сонг, адам ишлемей, къазанмай амал ёкъ. Шу ерде бусурман адамны да, кафир адамны да пикрулары айрыладыр бир-биринден. Кафир адамны эсине геле, нечик къазансам да, къайдан къазансам да, гьарам болсун, гьалал болсун, ондан гьайы ёкъ. О адам гьайын эте къазанмакъны. Амма бусурман адам буса, Аллагьдан къоркъагъан адам, гьайын этмеге тарыкъ къазанмакъны да, ва шо къазанагъан заты гьалалмы, гьараммы, шону да гьайын этмеге тарыкъ. Муна шу ерде шулар экиси де айрыладыр. Ислам дин, бизин шариатыбыз, къардашлар, Аллагьу Таала адамны яшавунда сатыв-алыв болсун, гьалал ашамакъгъа салынгъан оьзюню дазулары бардыр, Аллагьу Таала салгъан. Ким шо дазулардан чыгъып гьарам къазанса, шо адам Аллагьу Тааланы ачувун чыгъаргъан адамдыр. Шо адамны оьзюню де ва оьзю турагъан ердеги, шо ердеги гьал да шо адамны яман гьалгъа айланадыр. Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан Къуран аятында айта: «يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون», – дей. Гьей Аллагьгъа иман салгъан адамлар, биз сизге ризкъ этип берген затны арувундан, гьалалындан ашагъыз, ва шо ризкъыгъа Аллагьу Таалагъа шюкрю де этигиз, эгер сиз Аллагьгъа ибадат эте бусагъыз, дей. Ай, бусурманлар бусагъыз, берген ризкъыны гьалалын ашап, Аллагьгъа шюкрюсюн этигиз деп айта. Бу бусурман адамлагъа, оьзю бусурманман деген адамгъа тиеген аят, къардашлар. Амма бизин бугюн гьалыбыз башгъа. Бизге булай заманлар гелген гьали. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгереген. Бухари риваят этген гьадис: «ليأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن الحلال أم من الحرام». Адамлагъа бир заман гележек деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Адамны оюна гелмейген, шо оьзю алгъан мал гьалалмы, гьараммы дейген ой гелмейген заман гележек деп айта адамланы оюна, башына. Гертиден де, къардашлар, бугюн шо заманда биз. Бугюн гьалал-гьарамны къазанайым деп ойлашагъан адамлар нече де аздыр. Амма къазанмакъны ойлашагъан адамлар бары халкъ шону гьайында. Шолай яман заманлар гелген бизин башыбызгъа. Заман яман тюгюл, бизин гьалыбыз шолай яман болгъан. Шончакъы да хантав болгъан, гьалал-гьарамны ахтармайгъан кюйде. Адамлардан бирлери бар, оьзю гьалал-гьарамны ахтармай, болгъан чакъы кёп малны жыяйыкъ деп, шо затны гьайын этегенлер. Оланы эсине гелеген кюйде гьалал, оьзю нечик къазанып болса да, шо къазанып болагъан чакъы зат гьалал деп эсине геле. Сюйсе урлап къазансын, сюйсе алдатып къазансын, сюйсе биревню чыгъарып затын, малын алсын, сюйсе гьарам ишде ишлесин. Шо оьзю къазанып боламса, шогъар гючю етемсе, шо зат оьзюне гьалал деп эсине геле. Амма оьзюню гючю етмей, къазанма болмайгъан заты гьарам деп, шо кюйде адамланы ою бар бугюн. Субгьаналлагь, гертиден де нече де бузукъ ой бар шулай ойлашмакъ адамны. Шо гьал, шо оьзю къазанып болагъан зат нечик къазанса да гьалал деп эсине гелеген гьал бугюн бизин жамаатны ичинде кёбюсю адамларда бар. Къардашлар, гьалал ишлеп къазанмакъ ва гьалал малны ашамакъ адамны юрегин нюрлендиредир. Адамны юрегин эркин этеген затдыр. Шо адамны юрегинде парахатлыкъ бола. Аллагьу Тааладан къоркъмакъ бола шо адамны юрегинде. Оьзюню санлары Аллагьгъа ибадат-таат этмекге тынч геле. Оьзю этген яхшы амаллар къабул болмакъны себеплериндендир адам гьалал къазанып, гьалал ашамакъ. Оьзю Аллагьгъа этген дуаларына жавап берилмекни себеплериндендир гьалал къазанып, гьалал ашамакъ. Ойлашып бакъсакъ, къардашлар, намазлар къылабыз. Аллагьу Таалагъа къолларыбызны гётерип, ялбарып, Аллагьгъа тилейбиз: «Аллагь, жагьаннамдан сакъла, женнетге гийир, ахыр къыямат гюнню агьвалларындан сакъла, къабур азапдан сакъла, ахырыбызны иман булан гёчюр», — деп, Аллагьгъа къайсыбыз да къоллар гётерип тилейбиз. Мунда бир суал бар, къардашлар. Шо бизин тилевюбюзге жавап боламы, болмаймы? Шо оьзюню дуасына жавап берилеми, берилмейми деп ойлашма сюеген адам, ашайгъан ашы гьалалмы, тюгюлмю, ишлейген иши гьалалмы, тюгюлмю деп шо ерин ойлашыгъыз. Шо затгъа жавап тапсагъыз, иншааллагь, сизин дуаларыгъызгъа да Аллагьу Таала жавап бережек. Гертиден де, къардашлар, гьарам ашамакъ адамны юрегин къасават басдырагъан затлардандыр. Адамны ичиндеги иманын сёндюреген затлардандыр. Аллагьу Тааланы ачувун чыгъарагъан затдыр. Аллагьу Таалагъа ялбарып дуаларына жавап бермейгенге себепдир гьарам ашамакъ. Гьарам ашамакъ адамны малыны берекетин тайдырадыр. Оьзюню де, Аллагьны да аралыгъын уьзме де уьзедир. Ва оьзюгер Аллагьу Тааланы кёмегин къуру къоягъан затдыр гьарам ашамакъ. Ва Аллагьу Тааланы рагьмусу оьзюгер тиймей къалмагъа болдурагъан затдыр гьарам ашамакъ. Ким Аллагьу Тааланы да, оьзюню де аралыгъын уьзме сюймей буса, шо адам гьарамдан сакълансын. Кимни дуаларына жавап берилгенни сюе буса, шо адам гьарамдан сакълансын. Ким Аллагьу Тааладан умут эте буса, кёмек этер Аллагьу Таала оьзюне де, оьзюню малына баракатын берир, яшларына баракатын берир деп умут этеген адам гьарам затдан сакълансын. Къардашлар, алдагъы алимлер, алдагъы Аллагьу Тааланы герти кюйде таныгъан валилени сёзлериндендир. Олар айта болгъан: «Сен, — деп айта болгъан, — сав гече шо багъана нечик бир ерге де тербенмей эретурадыр, шо багъана йимик сав гече эретуруп, Аллагьу Таалагъа ибадат этсенг, шо сени этген ибадатынгдан пайда ёкъдур, сени ичинге гиреген ашны гьайын этмей туруп», — дей. Гьалалмы, гьараммы? Субгьаналлагь. Мунчагъа ибадат этебиз. Намазлар къылып дегенлей, ва башгъа яхшы амаллар этип, мавлит болсун, башгъа садагъа болсун, не яхшы амал бар буса да, ону гьайын этебиз. Тынчлыкъда болагъан зат тюгюл. Амма ичибизге гиреген затны гьайын этмейбиз. Ондан пайда ёкъ чу. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир адамны эсгере. Оьзю сапаргъа чыгъып, оьзюню уьстю чангъа батып, гийген опурагъы нас болуп, йыртылып, оьзю де Аллагьу Таалагъа къолларын гётере туруп дуа этеген адамны эсгере. «Гьей Раб, гьей мени Есим, гьей мени Есим», — дей туруп. О адамны ашайгъан ашы гьарамдандыр. О адамны ичеген суву гьарамдыр, гийген опурагъы гьарамдандыр ва оьзю савлай гьарамгъа батгъандыр. Аллагьу Таала о адамгъа нечик жавап берсин деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай адамны эсгере. Къардашлар, нечакъы узакъгъа гьажгъа барсанг да, нечакъы онда баргъанда ибадатгъа берселенсенг де, къолларынг гётерип, онда Аллагьгъа дуа этсенг де, о этген затынгдан не пайда болсун, сен къазангъан акъча гьарамдан буса? Ондан пайда ёкъ, къардашлар. Шек де ёкъ шондан пайда ёгъуна. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Инналлагьа таала таййиб, ла якъбалу илла таййиба». Аллагьу Таала оьзю тазадыр ва таза затны тюгюл эсе къабул да этмей деп айта. Аллагь къабул этмек учун сен этген яхшы амалларынг, сен харжлагъан акъчанг гьарамдан таза болма тарыкъ. Амма шайтан буса, кёплерибизге биз этеген, ишлейген ишибиз болсун гьарам ва башгъа этип турагъан гьарам затларыбызны шайтан бизге арив гёрсете. Я, сен тюз ёлдасан, сен гьалал иш де ишлейсен. Сен этеген зат тюз, гьалал деп гёрсете, эсибизге гелтире бизин. Я, сен къыйын тёгесен, ишге барасан, ишлейсен, авур зат гётересен. Шу шайтан бизин пикрубузгъа шулай пикрулар сала шайтан. Амма о адамны сонг эсине гелме башлай: мен гьарамдан къазансам да, шо акъчамдан бир-эки садагъа этсем, межгитге, мадрасагъа, мавлетлер охутсам, шо мени гьарамдан болагъан гюнагьдан къутуларман деп эсине геле шо адамны. Ёкъ, къардашлар. Аллагь гьакъ учун, о затдан, о затлар бу, о аз-маз затлар булан къутулмакъ ёкъдур. Олай адамгъа тавба этип яда гишилени гьакъларын къайтармай туруп, яда герти кюйде гьёкюнюп шо ишин къоймай туруп, ондан къутулмакъ ёкъдур. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: бир тайпа адамлар бардыр, оьзлер къазанагъан малында сюйген кюйде гьалал-гьарамгъа бакъмай чомулуп къазанагъан адамлар бардыр. Шо адамлагъа ахыр къыямат гюн жагьаннамны азабы тийишлидир деп айта. Гертиден де, къардашлар, гьарам къазангъан адамгъа, гьарам ашагъан адамгъа шо оьзю къазанып ашагъан ашындан битген эт къаркъарасындагъы, шогъар жагьаннамны оту тийишлидир. Суфьяну Саври рагьимагьуллагь айта болгъан: ким гьарам къазангъан акъчасын яхшы ишлеге харжласа, шолай адамны мисалы оьзюню нас болгъан опурагъын сийдик булан жувагъан адамны мисалына ошайдыр дей болгъан. Нас болгъан опуракъ сув булан тюгюл эсе таза болмайгъандай йимик, гьарамдан къазангъан зат да Аллагьны янында о да къабул болмайдыр дей. Нече де арив мисал, къардашлар, ойлашагъан адамгъа. Тамаша бар бир тайпа адамланы иши. Оьзлер семиребиз, мени аврувум бар деп диеталагъа тюше. Гьалал ашны ашамайгъан адамланы иши тамашадыр. Амма гьарамдан къазанабыз, дагъы шо диетагъа тюше, дагъы аврумайым, мени аврувларым бар, магъа доктор ашама ярамай деп айтып, шо аврувдан къоркъуп, гьалал ашдан сакъланагъан адамны иши тамашадыр. Оьзю буса жагьаннамны отундан къоркъуп, гьарамдан сакъланмайгъан. О адам бир аз-маз аврувлардан, шо аврумайым деп шондан къоркъуву бар. Шо саялы ашны ашамай. Оьзюне доктор ярамай деген ашланы. Амма жагьаннамны отундан къоркъуву ёкъ, сюйген кюйде гьарам ашны ашай. Къардашлар, гертиден де биз булай затланы гьайын этмесек де, алдагъы асгьабалар болсун, уллу алимлер болсун, нече де бек гьайын эте болгъан гьалал-гьарамны, къайдан къазанагъанын гьайын эте болгъан. Абу Бакр радияллагьу ангьуну мисалын эсгерсек, анабыз Айшат айта радияллагьу ангьа, бир гезик деп айта, Абу Бакр асгьабаны ишлейген къуллукъчусу ашама зат алып гелди дей. Ма деп берген заманда Абу Бакр радияллагьу ангьу алып шо ашны ашады дей. Ашагъан сонг муну къуллукъчусу айтды дей: «Бу къайдан экенни билемисен, бу сен ашагъан зат?» — деп. О заман Абу Бакр радияллагьу ангьу сорады дей: «Къайдандыр дагъы бу?» — деп. Бу къуллукъчусу айтды дей: «Мен ислам динге гиргинче, баягъы жагьилия заманда, шо заман булай пал багъып адамлагъа, сагъа булай бола, олай бола деп, шолай пал багъагъан адам эдим», — деп айтды дей. Шолай бир адамны ёлукъгъан заманда пал багъып да болмай, ялгъанлар айтып шо адамгъа, шолай ёллагъан эдим шо адамны. Гьали шо адам магъа ёлугъуп, шо мен оьзюне бакъгъан палым саялы, шолай шо ашама затны берди деп айтды дей. Сонг шону гелтирип Абу Бакр радияллагьу ангьугъа берген къуллукъчусу. Шо сагьат Абу Бакр радияллагьу ангьу бармакъларын авзуна да сугъуп, шо оьзюню ичине гетген ашны къусуп, барысын да чыгъаргъан. Ва айтма да айтгъан: «Жаным булан чыгъа болгъан буса да, мен шо ашны ичимде къоймас эдим, жаным булан бирче мен шо затны чыгъарма да чыгъарар эдим», — деп. Гёресиз, къардашлар, гертиден де Аллагьны таныгъан адамлар нечик гьалал-гьарамны ахтара болгъан. Билмей ашагъан буса да, шо затны ичинде къоймай, нечик чыгъара болгъан. Гьатта жаны чыгъып чыкъса да, шо затны чыгъара болгъан. Умар радияллагьу ангьуну мисалын эсгерсек, бир гезик Умар радияллагьу ангьугъа гелтирип бирев сют берген. Муну ичип тамаша болгъан Умар радияллагьу ангьу. О адамгъа сорагъан: «Муну къайдан алгъансан?» — деп. О адам айтгъан: «Шулай сув ягъадан барагъан заманда шонда тюелер бар эди, закатгъа деп къалгъан. Шо тюелерден савуп шо сютню алгъанман», — деген. Умар радияллагьу ангьу гьазир къусуп, шо оьзюню ичиндеги ичген сютню гьазир чыгъаргъан. Гёресиз, нечик гьайын эте болгъан булар гьалал-гьарамны. Саъд ибну Аби Вакъкъас радияллагьу ангьу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Я Расулаллагь, сен дуа эт, бизин дуаларыбызгъа Аллагь жавап берсин деп, Аллагьдан тиле», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны жавабына къарагъыз. «Я Саъд, гьей Саъд, — деген, — атиб матъамак. Ашайгъан ашынгны гьайын эт, — деген. — Гьалалдан, гьарамданмы? Шолай гьайын этип, гьалал ашасанг, сени дуаларынга жавап берилежек», — деген. Оьзюню нафсы, чархыны ихтиярыны оьзюню къолундагъы Аллагь учун деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ант этген. Адам, деп айтгъан, гьарамдан бир гесек ашны ичине салса, шо адамны 40 гюн этген амаллары къабул этилинмейдир деген Аллагьны ягъында. Гьар бир адам гьарамдан оьзюню санына эт битген адамгъа жагьаннамны оту тийишлидир, шону иритип, яллатып тайдырмагъа деген. Субгьаналлагь, къардашлар, шу затланы эшитген сонг, бир аз сама Аллагьдан къоркъуву бар адам, бир аз сама Аллагьдан уялыву бар адам гьалал-гьарамдан ашаймы, ашамаймы, шуну гьайын этмей къойма болурму? Оьзюню иши, ишлейген иши гьалалмы, гьараммы, шу затны ахтарып, гьакъыкъатын билмей къойма болурму Аллагьдан уялагъан адам? Аллагьу Тааланы алдына эретурарман деп эсине гелеген адам шу затланы ахтармай къойма болурму? Бир къатынгишини эсгере. Оьзю эрине айта болгъан дей: «Гьей эрим, сен къазанагъан ишингде Аллагьдан къоркъуп, гьалал кюйде къазан. Биз ачлыкъгъа сабур этме болурбуз, амма жагьаннамны отуна чы сабур этме болмасбыз», — деп. «Сен бир зат да къазанмай гелип, ашама затыбыз болмаса, ачлыкъгъа биз сабурлукъ этербиз», — деген. «Амма гьарам къазанып гелтирип бизге ашатсанг сен шо затны, огъар болагъан азапгъа биз сабурлукъ этмесбиз», — дей болгъан. Къайда дагъы бизин булай къатынларыбыз? Бизин къатынларыбызны авзундагъы зат: нечик алып гелсенг де, алып гел мал. Къайдан къазансанг да, огъар башгъалыгъы ёкъ. Тек харжлама акъчасы болсун оьзюгер де, яшларына да. Арив кюйде яшама уьй болсун. Минип айланагъан машина арив болсун. Не ерден къазансанг да, нечик къыйналсанг да, нечик ушуп, не этсенг де, ондан гьайы ёкъ къатынланы. Арив исси ерде олтурма да олтуруп, бар ишлеп къазан деп, шо кюйде бизин къатынлар. Бу къатынгишини де, бизин къатынланы да башгъалыгъына багъыгъыз. Бу Умар, Абубакар ридвануллагьи алайгьим ажмаинлени де, бизин де башгъалыгъыбызгъа къарагъыз. Шолай башгъалыгъыбыз бар, къардашлар, биз бусурманларбыз деп айтсакъ да. Гьарам къазанагъан, гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адам процентге береген адамдыр. Оьзюню уьйде ятгъан акъчасы бар. О акъчаны уьстюне акъча минме тарыкъ деп, гишилер борчгъа тилей туруп гелсе, процентге берип ёллай. Шулай адам гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамдыр. Шулай адам оьзюню яшларына да ва агьлюлерине де гьарам ашатагъан адамдыр. Сонг нечакъы къант этсе де, о гьарамдан битген эт яшларына, агьлюлерине, оьзюгер де, олар тангала бирисигюн яхшы яш болуп оьсер деп бир де огъар зат ёкъ. Ондан да къоюп, Аллагьу Тааланы ачуву чыгъар шо адамгъа ва жагьаннамгъа салма да салажакъ шо адамны, Аллагь сакъласын, тавба этмесе. Шолай гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамлардандыр дагъы да, къардашлар, кёплеригиз бар. Онда Россиягъа чыгъып, фирмалар ачып, шолай ишлейгенлеригиз. Гьар бир шо ишни уьстюнде ишлейген адам оьзю банк булан арачылыкъ этмей амал ёкъ. Амма жугьутлар къургъан банкдагъы системасы оьзлени, барында да гьилла бар, шо адамны процентге элтеген. Ахтарып бакъсагъыз. Олай болгъанда, шолай ишде ишлейген адамлар, кёбюсю гьалда, бир 90% десе де ялгъан тюгюл, шо процент ашайгъан адамдыр. Ахтарып багъыгъыз, къардашлар, не ишлеп, не къазанасыз. Дагъы да гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамлардандыр оьзю гьаким болуп, яда оьзюню тюбюнде ишлейген адамлар бар. Шоланы зарплатасын, гьакъын берме заманы етишген заманда, шону гьакъын гесип бере. Дагъы бу гьукумат ишде ишлейгенлеринки бола, шоланы зарплатасына къошулагъан затлар бола. Шоланы олардан яшырып, оьзюгер къоюп, олагъа зарплатасын береген адамлар. Оьзю уста тутгъан адам, устасыны иши битген заманда, багьа пал табып ону ишине, сен бу ерни булай этдинг, ону олай этдинг деп, шо адамны гьакъын гесеген адам, гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамдыр. Дагъы да гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адам ол адамдыр. Оьзю савдюгер булан ишлейген адам, оьзюню малын сатмакъ учун ялгъан ант этеген, оьзюню малыны айыбы бар буса, шо адамдан яшырып, шону не болгъан чакъы ичине яман затны тыкъма да тыгъып, ону ёллап, шо кюйде сатыв-алыв этеген адам гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамдыр. Бугюн, къардашлар, савдюгерни уьстюнде, барыбыз да шону уьстюндебиз десек де, шончакъы да герти. Амма малыбыз чирип ташланса, биз рази тюгюлбюз. Тек о чириген затны биревге сугъуп, алдатып ёллама, о затгъа разибиз. Шулай адам гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамдыр. Дагъы да гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамлардандыр оьзлер тюкенлер ачып, тюкенлерде ички, сигарет ва башгъа гьарам затланы сатагъан адам. Шо адамны савлай оьмюрю гьарамгъа байланып батылгъан адамдыр гьарамдан. О адам сатып онда ичкини де, сигаретлени де, башгъа затланы да, ондан этген садагъасындан не пайда бола? О гьарам ашдан оьсген яш нечик яхшы яш болуп бола? Онда чы бары гьарам зат. О адам тангала бириси гюн Аллагьу Таалагъа къайтма сюйсе, яда Аллагьу Таала ону къайдан эсине салсын намаз къылмакъ деген затны? Негер ону юреги къатгъан чы, къасават басгъан чы, Аллагьу Таала о адамгъа ачувлангъан чы, Аллагьу Таала ону булан аралыкъны бузгъан чы, Аллагьу Таала о адамгъа кёмек этмей. Ону эсине геле, о къазанагъан гьарам акъчасы Аллагь оьзюгер кёмек этип берген деп. Ёкъ, къардашлар, Аллагьу Таала о акъчаны огъар берген азапны уьстюне азап къошмакъ учун. О адам Аллагьу Тааладан хантав болуп, шо кюйде терс гетсин деп айтып, Аллагьу Таала огъар ачувлангъандыр. Аллагьу Таала ону, оьзюню де, Аллагьны да аралыгъын бузгъан адамдыр. Дагъы да гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамлардандыр оьзлер тойлар этеген ерге банкетный заллар береген адамлар. Шо оьзюгер той этемен деп адам гелген заманда, шо той ички боламы, музыка боламы деп бир де ахтармай, о адамны оюнда бир зат бар: ону акъчасын алмакъ. Ону дагъы ою ёкъ. Онда ою ёкъ о адамны, онда ичилежекми, онда бийилежекми, онда музыка болурму, онда бир-бирев, къатынгиши, эргиши бир-бирин гёрюп, тангала бириси гюн зина этежекми, онда ичген адамлар ябушуп бир-бирине токъалажакъмы, оьлтюрежекми деген ой о адамны башына гелмей. Негер тюгюл эсе, ону гёз алдында акъча бар. Алдагъы уллу охугъан адамлар булай сёзю бар, тамаша айтагъан: ким оьзю акъчаны гёз алдына тутса, шо адам гьалек болажакъ, дей. Ким акъчаны аякъ тюбюне салып, башгъа затны, Аллагьны, шариатны гёз алдына тутса, шо адам къутулажакъ, дей. Гертиден де, о адамны гёз алдында акъчадан къайры зат ёкъ. О гьарам-гьалалны къайдан ахтарсын? Акъчаны ари янындагъы зат гёрюнмей чи огъар. Тухум-къардашлыкъны къайдан ахтарсын? Акъчадан о янда бирев де гёрюнмей чи. Гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамлардандыр шо тойгъа ортакъчылыкъ этеген адамлар. Шонда болагъан биябур ишлени тутуп, камераларда снимать этип, акъча къазанагъан адамлар. Шонда барагъан къатынгишилени ачып, онда парикмахер салонларда шонда гьазирлейген адамлар. Шулар бары да гьарам къазанып, гьарам ашайгъан адамлардыр. Шонда снимать этген адамны снимать этген видеоларына къарама бир-бир адамлар уяла. Амма о адам уялмай, ондагъы биябур ишлени снимать этип, савлай мунда интернетге яймагъа. О адамны эсине гелмей, о этип турагъан зат эрши ишдир. Ондан бакъгъан адам бир къатынгишини ошатса, масала, шо оьзю снимать этген затдан, тангала о къатынгишини гьайында къалажакъ о. Ону булан бир иш гёрме сюежек. Ондан къулагъы ёкъ ону. Негер о адамны алдында акъча бар салынгъан. Ондан ари ян гёрюнмей огъар. Онда гьазирлейген къатынгишилени тюрлеп, дагъы гьар бир санын ачып гьазирлейген къатынгишилер, оланы дагъы заты ёкъ, акъчадан къайры ою ёкъ. Онда барып о къатынгиши санларын ачып, сюйсе шо адам биревню къатыны болсун, сюйсе биревню къызы болсун, сюйсе биревню къызардашы болсун. Бир де уялмай, аталар олтуруп оьзюню къызларына багъа. Шо къыдырагъан къызлагъа минип, ачылгъан санлары булан. Бир де уялмай, къардашы къызардашына багъа. Биревлер булан бийий, биревлер булан ачып санларын айлана деп. Инсанлыкъ къайда дагъы мунда, къардашлар? Шолай дагъы да гьарам къазанып, гьарам ашайгъан ишлер адамлардандыр. Айтмай болмайман, къардашлар. Оьлюню уьстюне юрюйген адам, оьзю Къуранын тюз охумай, шогъар гьакъ алагъан адам, гьарам ашайгъан адамдыр шо адам. Я ону охугъан Къуранына Аллагь нечик рази болсун? Аллагьу Таала огъар ачувланамса, ону алгъан акъчасы нечик гьалал болсун? О оьзюню ишин тюз юрютюп бажармаймыса? О адамны оюнда бир зат бар. Сени оьлюнге булай этсенг яхшы болажакъ. Ай, акъча берме тарыкъ оьзюне. Мавлет охутсанг яхшы болажакъ. Акъча берме тарыкъ. Садагъа этсенг яхшы болажакъ. Пакет булан пай берме тарыкъ. Йыл гетгенде бир дагъы мавлет этсенг яхшы бола. Акъча геле. 52-си болса, булай этсенг яхшы бола. Акъча геле оьзюне. О адамны гёз алдында акъчадан да, шо берилеген пакетден де къайры зат ёкъ. Арыягъын гёрмей о адам. Ону гёзлерин бегетген о зат. Къардашлар, шунда тюшеген бир-эки затлагъа гьажатлыбызмы дагъы? Я шончакъы да алмай болмаймысан, уьстюне юрюмей болмаймысан, охуйгъан Къуранынгны сама тюз охумагъа сет дагъы. Шо заман гьалал болурму къай сен этеген иш? Шариат, ислам динде ёкъ адатланы чыгъарып, о адамдан акъча чыгъармакъны гьайын этме. Болгъан чакъы ону акъчасыны аз чыгъарагъанны гьайын эт. Эгер шо адамгъа сени юрегинг авруймуса. Аллагьу Таала тавфикъ берсин этилинген насигьат башлап оьзюнг де англап шону юрютмеге, сонг сизге де шону булан пайдаланмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин. Гертиден де, къардашлар, санларыбыз гьарамгъа батгъан. Гертиден де Аллагьу Тааланы бизге ачуву чыкъгъан. Бугюн тавба этип къайтмасакъ, ичибизге гиреген ашны гьайын этмесек, ишлейген ишлерибиз гьарам буса, Аллагьдан къоркъуп, жагьаннамдан къоркъуп шо ишни къоймасакъ, Аллагьгъа герти кюйде аркъа таяп къайтып бажармасакъ, тангала нече де о азар шай болажакъ бизге. Бизге де, шо гьарамдан оьсген бизин яшларыбызгъа да, къызларыбызгъа да, агьлюлерибизге де, савлай жамаатгъа да. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ва ахиру даъвана.